Luoro mako jodak magweng' ma Sabaki e kaunti ma Kilifi bang' pi pong' koa aora Sabaki kendo olo moketho lowo e alwora mar Olalono. Gino makelo luorono Olalono nyalo mukore kendo kethre. Jodago wacho ni koth maduong' machwe emosekelo masirano. Jodago koro dwaro sirikal kokalo e migawo mar apaya ma pachoka mondo din kuonde momukore mar geng'o masira ne jok matiyo gi darajano. Kata kamano, Philip Charo, jatelo mochung' ne migawo mar apaya e kauntino, owacho ni gisendiko kwayo makende ne migawo mochung' ne rito kod loso apaya pachoka Kena mar neno ni darajano ochako losi juma manyien nikech osebedo kokonyo geche maromo 10,000. Sabaki ambayo kuna mitaro ambayo imejitokeza mipasuko, ambapo tuna wasiwasi kwamba huenda labda hii barabara ikakatika kama maji yatakuwa yanazidi kuingia kutoka bara yakiingia huku baharini. Ni mahali ambapo ndio kivukio cha pekee, na wakaazi wa hapa kwa niaba yao nasema ya kwamba tuna wasiwasi kwa sababu ni kitu ambayo imeanza, iko na karibu wiki moja tangu huo mpasuko uanze. Mto Sabaki, mahali ambao unaingilia Indian Ocean, ulikuwa na hali ya kwamba pia sisi vijana hapa Sabaki tulikuwa tuko na uchumi wetu tukifanya hapa, lakini sasa baada ya hayo maji kuanza kuteremuka huku, maisha yalianza kugeuka juu mmomonyoko wa udongo. Ardhi tulikuwa tukimiliki tukifanya biashara ikaanza kumezwa pole pole. Kulikuwa pia hata na mbuyu wamekatililiwa menza hapo. Lakini hali haikuwa nzuri, lakini sasa tulikubali tuipokee.